14 декабрда Бөтен дөнья башкортларының 6-сы корылтайы үтә. Ошол уңайдан Рәсәйдең һәм дөньяның төрле тарафтарынан милләттәшләребез Өфөгә йыла. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Татарстанда яшәп иҗат итүче шагыйрә, Башкортстанның аткаланган мәдәният хезмәткәре Фирдәүс Баширова. Фирдәүс Мирбулатовна, һеҙҙе ихлас күңелдән Өфөлә күреүебеҙгә шатбыҙ. Нисек яшәй Ҡазан башҡорттары? Беренсенән мин һеҙгә Ҡазан яғынан бик матур, ҡояшлы сәләмдәр алып килдем. Сөнки быйыл көҙ матур, көндәр матур. Шул Башҡортостанда ла, Татарстанда ла көндәр матур, күңел күтәренке шуға күрә. Делегаттар һайландымы әле ҡоролтайға? Һайланды. Беҙ Ҡазанда үҙебеҙ йыйылып, бик матур ғына йыйылыш үткәрҙек. Һәм унда матур итеп һүҙҙәр әйтеп, мине делегат итеп һайланылар, һәм унан һуң беҙ киттек Нижнекамскиға. Нижнекам ҡалаһында ҡоролтайҙың делегаттарын һайлау конференцияһы үтте, һәм Татарстандан 6 делегат был ҡоролтайға делегат итеп һайланды. Татарстандың ҡайһы ҡалаларында бына ошо башҡорт йәмәғәт ойошмалары әүҙем эшләй? Ҡазандан тыш? Ҡазандан тыш беҙҙең әҙерәк кенә әүҙемлек кәмене һуңғы ваҡытта. Шул элеккесә инде Түбән Камала бар, Урал беҙҙең йәмғиәте, шунан Ярсаллыла Юлдаш, ул элек Юлдаш, ине хәҙер Шоңҡар. Шунан һуң Бөгөлмәлә бик әҙ генә булһалар да Аҡтанышта бына шулай берәр икешәр кеше, өсәр кеше эшләп яталар инде. Әллә ни йәйелеп китеп эшләү, әлбиттә, мөмкинселек юҡ дип әйтәйемме, әллә ваҡыты шулаймы, бына шундайыраҡ. Ҡазанда бит инде башҡорт йорты милли мәҙәни үҙәге эшләй, һәм был башҡорт йортона бик әүҙем кешеләр йөрөй. Улар Башҡортостандың кешеләре, әлбиттә, Башҡортостандан күсеп килгәндәр, һәм бына әлеге көндә унда әҙерлек бара ҡоролтайға. Беҙҙең фольклор ансамбле эшләй. Улар концерт әҙерләйҙәр, етәксе Әлфиә Ғилфанова. Унан һуң бейеү, хореография, башҡорт бейеү буйынса хореография классы эшләй. Уның етәксеһе Альбина Биктимирова. Матурға әйтеп эшләп йөрөйҙәр, һәм бына ҡоролтайға ҡарата матурға концерт әҙерләйбеҙ тип йөрөйҙәр инде. Инде беҙҙең арабыҙҙа, Татарстанда яҙыусылар да күп бит. Башлап яҙыусылар. Бына Рәхимә Вәлиуллина әллә 4-5 китап үҙе сығарҙы инде. Фәниә Шарипова китаптар сығарҙы. Шулай яҙыусылар бар. Бына Йәткәр ағай, мин яҙыусы бит инде. Үҙебеҙҙең теләк буйынса, теләгебеҙ шундай, берәр бәләкәй генә булһа ла әҙәби шундай бүлек эшләп ебәрәйек микән тиеп, һәм киләһе йылдарҙа бәлкем эшләп тә ҡуйырбыҙ, сөнки ойошоп, ултырып, әҙәби телдә шиғырҙар уҡып ҡатнашаһы килә. Танһыҡты ҡандыраһа киләләр, мөғәйен туған телдә һөйләшеү, шулаймы? Фирдәүс Мирбулатовна, һеҙ оҙаҡ йылдар Татарстанда башҡорттар ҡоролтайын етәкләнегеҙ. Һәм яңлышмаһам, 1998 йылда тинегеҙ, ойошторолғайны тинегеҙ. Әлбиттә, заман икенсе, дәүер икенсе, хәҙер йәмәғәт ойошмалары эшләү икенсерәк форматта алып барыла. Шулай ҙа айырма нимәлә? Үткән заманда һәм бөгөн маҡсаттар ниндәй? Был ойошмаларҙың маҡсаты бер инде ул. Ул нисек тә булһа, башҡорт мөхитен ситтә булһа ла һаҡлап ҡалырға, башҡорт телен һаҡлап ҡалырға, һәм бына шул килгән-киткән башҡорттарҙың, унда йәшәгән башҡорттарҙың ниндәйҙер ойошоу урыны булырға тейеш. Сөнки үҙеңдең тыуған теленеңдә ултырып, үҙ яҡташтарың менән, үҙ милләттәштәрең менән ултырып һөйләшеү ул бөтөнләй икенсе. Шуға күрә, әлбиттә, 1998 ул 92 йылдарда башланған шундай дәрт, шундай ышаныс, шундай ҡеүәт, улар әлбиттә хәҙер юҡ. Сөнки, нисек тип әйтәйем, төрлө технологик алымдар бына кешенең аңына, бит инде кешенең тормошона, кешенең көнкүрешенә бик ныҡ тәьҫир итә. Һәм нисектер һуңғы ваҡытта тормошта
тормышта урыс әйтһәң приоритеттары, тормыштың гаиләнең приоритеттары ла икенчегә әйләнә. Һәм шуңа күрә теге хагына халык очрашалар таратып булмай, йырлашалар, биешәләр, һаман да Аллаһка шөкер, йыр, сәнгать һаман да халыкның күңелендә яшәй. Әмма бына ул да барыбер да элекке һымак түгел. Шуңа күрә халык бик нык эшкә үрәгән дип әйтәйемме, аксага ынтыламы, бик күп эшләйләр бит инде. Балаларын төрле урыннарга бик күп йөртәләр. Әллә нисә онда түгәрәктәрме, онда секциялармы, шуңа күрә йыелышу авыррак. Хәзер ул безнең генә Бәлки онлайн аралашалар. Анан шул, онан инде уйдара онлайн аралашу. Әмма осрашты һинән кит инде ул телефон инде ул күзгә карашып, елмаешып, һөйләшеп утырмагас дип, анын таратып булмай бит инде. Димәк, хүз кадере бар халык арасында. Хүз кадере бар, уны без адым һайын һидеп торабыз инде. Хүз кадере дигәндән Фирдәүс Мирлатовна, бына һез Өфөгә килгәндә Яткар агай Баширов менән икегез дә ниндидер иҗади күстәнәчләрһез килмәйһегез. Бу юлы нинди китаптар белән килдегез? Мин башта әйтәһем килә бына үзебезнең ямгыять исеменнән инде тәкъдимдәр бераз гына уйланып һөйләшеп алгайнык. Бына ошондай бер-ике тәкъдимебез бар ине безнең. Мин әйтеп китәем әле, әгәр мөмкин булса, онан инде теге әдәбиятка күсәрбез. Бына әле генә 17 октябрьдә безнең зур бында Сара халыкара спорт форумы үтте бит инде. Һәм шунда бөтен илебезгә танылган ардаклы дип әйтәйек инде, билдәле хужабыз Путин Владимир Владимирович сыгыш яһана бит инде. Шуннан хәзер шул уның сыгыштарын минең компьютерда, то есть чатта тутырдылар, уның сыгыштарын Башкортстан турасында Өфөне мактап әйткән һүзләрен барыһын да безгә шул хәтле күп итеп җибәрделәр һәм бына шундай тәкъдим кертергә булдык инде. Бына ул безгә беренче тапкыр гына килмәй һәм килгән һайын шундый матур һүзләр әйтә. Әле дә шул хәтле матур һүзләр әйтте һәм ул безнең мин бына уның һүзләрен әйтәһем дә килә. Гости с интересом знакомились с историей этого замечательного Башкортостан бит инде древнего края, его уникальным культурным наследием дип әйтте бит инде. Бына бу һүзләрне без үзебез аңланык. Чөнки ул бөтен җирдә лә ул һүзләрне әйтмәй. Древнего края, димәк древний, борынгы халык, борынгы тел. И шул борынгы тел, борынгы ил, борынгы халыкты, менә мин бу һүзләрнең астында уйлайм шундай мәгънә ята. Һез нишләп ятаһыгыз? Һеҙҙең бит бу борынгылыҡты инде Ҡытай ғалимдәре, ғәрәп ғалимдәре, инде көнбайыш ғалимдәре яҙып ҡалдырған, карталарын төшөргән. Инде үҙегеҙҙең ғалимдәрегеҙ Өмөтбаев, мәҫәлән, Биишевтар, шунан Асфандияров ағайҙар, Шафиковтар, Башировтар, күпме бына ни тиклем хеҙмәттәр яҙылған. Һеҙ нишләп шул үҙегеҙҙең тарихығыҙҙы, ысын тарихығыҙҙы яҙмайһығыҙ дигән мәғәнәлә әйткән кеүек. Сөнки ул уны бер генә тапҡыр әйтмәй. Уның бит шул хәтле матур итеп Башҡортостан, Өфө ҡалаһы тураһында әйтеүен ҡарағыҙ. Һәм шуға күрә, әгәр ҙә беҙҙең үҙебеҙҙең иң юғары хужабыҙ шулай итеп үҙе әйтеп тора икән, беҙгә уның был һүҙҙәрен ысынлап та ҡоролтайҙың бер йүнәлешенең нигеҙе итеп, ысын тарихыбыҙҙы яҙырға тигән яҙыу тураһында ниндәйҙер бер ҡарар ҡабул итергә кәрәк ине дип уйлайбыҙ бит. Шул һорауҙы ҡарарға кәрәк ине. Һәм инде хәҙерге ваҡытта бит бик күп интернетта нейҙәр күп. Бөтөн архивтар асыҡ, бына беҙ үҙебеҙ йөрөп сыҡтык. Архивтар асыҡ. Ысын тарихты ниңә яҙмай ти? Беҙҙең бит халыҡ уны үҙе ауылдарҙа бына мәҙәниәт аша күпме иҫбатлап тора. Халыҡҡа бит рәхмәт кенә әйтергә кәрәк уның өсөн. Шул хәтле уникальный наследие дигән һүҙҙе беҙҙең әлеге көндә халыҡ күтәреп ята. Уны мәҙәниәт министрлығы һәм хөкүмәт ыңғайлап нәйтеп тора, күтәреп тора. Әгәр ҙә инде беҙ үҙебеҙҙең тарихыбыҙҙы шулай күтәреп,
ысын тарихыбызды язып, беркем дә каршы килмәясәк, чөнки ул ысын барлык, уны галимдәр исбатлаган. Һәм Муртаза Губайловичтың һәйкәле янына үзебезнең ардаклыларны тетеп куйһак, бына дигән безнең тагын бер матур парк, теге хөкүмәт йорты янында бына дигән бер урын булыр иде. Бик матур тәкъдимдер. Шуннан бына хәзер мәдәният ул ошо тарихтың бер таянысы, икенче таянысы тел белгечләре бит инде. Ул тел белгечләренең эшләрен карагыз күпме? Унан археологларның эшләре күпме? Шуларда барыһын да төйнәп, үзебезнең матур тарихыбызды язарга кирәк, һәм буны ниндәйдер бер юнәлештә, ниндәйдер бер безнең менә ошо тәкъдим. Һәм икенче тәкъдимебез интернет басты бит, телефон басты дөньяны. Һәм ул телефон, интернеттар дөрес кулланылып, бөтенләй үк дөрес кулланылып бетмәй, теге ябай халык арасында. Бына ошо осрактан, ошо форсаттан файдаланып әйтәһем килә. Тагыла ошо интернет һәм телефондарның ул эш коралы, ул уен түгел, эш коралы икәнен безнең халыкка yetkirергә кирәк ине. Халыктың үзенә yetkirһәк, бuna ата-аналар бит утырталар, ата-әсәләр утырталар да куялар балаларын телефонга уйнарга. Һуң бит бу шул хәтле зур наданлык, ул баланы ниндәйдер дөньяга кертеп ибәрәләр, ул бала дөньядан чыга алмай. Шуннан бuna тагыла теге әйтмәгәннәр, бuna бу Владимир Владимировичның һүзләрендә бит ул шул хәтле бuna уның мин әллә ничә кеше ибәрде, әллә ничә теге бүлеп ниләрен әйтәһем килә. Ул бит шул Хүддәрде әйткәндә әйтә, һез бит безнең Рәсәйнең иң тугры халкы. Һез бит безнең Рәсәйнең йөрәге. Һез бит шул хәтле матур халык, һез нишләп тик ятаһыгыз? Күтәрегез үдегезде. Һез үдегезде күтәрһәгез, һезне башкалар да ихтирам итер, дип әйткән кебек тойдым мин уның һүзләрен. Шул тиклем матур һүзләрде бөтен хуҗалардан да әйттереп булмай. Рәхмәт сезгә, Фирдәүс Муллатуллина, һүзләрегез өчен һәм әлбиттә был теләктәр 6-нчы Бөтендөнья башкортлар корылтаенда һеҙҙең делегаттар тарафынан әйтелер һәм иғтибарға алыныр дигән ышаныстабыҙ. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Татарстанда йәшәп ижад итеүсе шағирә, Башҡортостанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Фирдәүс Баширова булды. 6-нчы Бөтендөнья башҡорттары ҡоролтайына әҙерлек тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Булды.